Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Кутам овны нӧшта бурджыка. А это без малого 207 миллиардов рублей дополнительного финансирования из федерального бюджета России. 2 часысь дырджык республикаса юралысь вочавидзис Комиын олысьяслӧн юалӧмъяс вылӧ веськыд линия дырйи. Дзоньвидзалун ёнмӧдӧмӧн. Я живу в этом доме. Нам поставили новые комплексы, мне это очень сильно нравится. Йӧзкостса бюджет проект отсӧгӧн Интаын лӧсьӧдісны спортплощадка. Зільӧны отсавны. Это люди всех возрастов, с очень широкой географией. Печора-Ылыдзса заповедникӧ став странасянь быд во локтӧны волонтёръяс. 2 час 24 минут чӧж республикаса юралысь вочавидзис Комиын олысьяслы веськыд линия дырйи. Владимир Уйба висьталіс выль проектъяс збыльмӧдӧм йылысь. Тайӧ и экономика сӧвмӧдӧм, школаяс кыпӧдӧм, туйяс дзоньталӧм. По программе социально-экономического развития, я уже сказал, у нас программа сейчас на рассмотрении в ФАИВах Российской Федерации. Минэк России сопровождает эту работу, и Минэк поддержал нашу программу социально-экономического развития, а это без малого 207 миллиардов рублей дополнительного финансирования из федерального бюджета России. Это создание более 7 тысяч новых высокопроизводительных рабочих мест и, соответственно, дополнительное поступление налогов. Мы рассматриваем сейчас самую низкую планку, более 2 миллиардов рублей дополнительных налогов в год. Дерт, унатор вежсяс экономика да бизнес подулын, но и тайӧ выль позянлунъяслы туй, пасйис юралысь. Та вӧсна колӧ ӧдйӧджык нуӧдны кӧрт туй, магистраль Сосногорск — Индига, петны Войвыв саридз туйӧ. Сідзжӧ колӧ босьтчыны перйыны Пижемскӧй куйланінысь кӧрт шом. Дерт, эм и сьӧкыдлунъяс. Миян вӧр овмӧсын унджык вӧчӧмторйыс вӧлі мунӧ суйӧр сайӧ. Тырмас сетны кытчӧкӧ, миянлы ёнджыка колӧ. Кад пӧртны олӧмӧ керкаяс кыпӧдан проект торйӧн нин сиктъясын. Нӧшта позьӧ отсавны ёртасьысь республикаяслы. Вы знаете, что сегодня неонацисты, основная тактика их — это вести бои под прикрытием живого щита населения из домов. И понятно, что когда их выбивают оттуда, да, когда выводят все-таки через коридор население, то, безусловно, строение в разбитом состоянии. И сегодня вот эта тема по домокомплектам, она крайне востребована. И сегодня мы уже дали такое предложение правительству Российской Федерации с тем, чтобы открыли под нас госзаказ, под наших лесопромышленников, под такие домокомплекты. То есть мы готовы поставлять уже не просто доску, да, а поставлять домокомплекты вот на территорию наших, да, дружественных республик. Но и нам нужны такие домокомплекты и в республике, и в России. 115 тонн гуманитарнӧй отсӧг, 80 тонна пиломатериал. Коми регионъяс пӧвстын медводдзаяс лыдын босьтчис отсасьны ёртасьысь республикаяслы. Уджӧн юрнуӧдӧ единороссъяслӧн ютыр. Регион талун дзоньтасьӧ Ровеньки карын котельнӧйяс да шоныдӧн могмӧдан трубаяс. Та кындзи Комиӧ локтіс 528 беженеч, 160 челядь. Найӧс овмӧдісны ас дорас рӧдвужыс. Луганск да Донецкысь ныв-зонлы университетын котыртісны мӧд смена. Эти дети уже из Донецкой Народной Республики, непосредственно дети, которые находились в зоне боевых действий. У очень многих детей погибли их родные, и это, в общем, совершенно другие детки, они действительно очень нуждаются в нашей опеке, в нашей помощи, в нашей любви. И вот сейчас эта университетская смена идет в Ухте на базе нашего университета, УГТУ. И плюс мы дали такую инициативу принять еще деток в «Черноморскую зорьку». Чужан республика вылӧ унджык сьӧм торйӧдісны. Туй кыпӧдӧм да дзоньталӧм вылӧ содтісны 8 миллиард шайтӧдз. Тӧв кежлӧ 24 котельнӧй вуджӧдасны пеллет да брикет вылӧ. Биотопливо вӧчӧм вылӧ республика сетас 30 миллион шайт. Тадз ми эновтам мазут да изшомысь. Во помӧдз биару воас квайт сиктӧ, сизим котельнӧйӧ, 3000 керкаӧ. Мый йылысь нӧшта юӧртіс Владимир Уйба, ми висьталам сюжетъясын. Комиын выль велӧдчан во кежлӧ туялӧны школаяс да садъяс. Ставнас видзӧдаласны 750 учреждение. Медводз видзӧдӧны, эм-ӧ содтӧд петанінъяс, видеонаблюдение система, пӧжар йылысь юӧртан сигнализация. Нӧшта донъяласны классъяс, сёянінъяс да медкабинетъяс. По поручению главы Республики Коми нам было выделено дополнительное финансирование. Юралысьлӧн индӧд серти миянлы вӧлі юкӧма содтӧд сьӧм. Талун кежлӧ тайӧ республикаса бюджетысь техническӧй база сӧвмӧдӧм да безопасность вылӧ 755 сюрс шайт. Эм нӧшта федерацияса сьӧм нацпроект подулын. Сы вылӧ ми лӧсьӧдам спортплощадкаяс, восьтам «Точка роста», дзоньталам спортзалъяс да уна тор на. «Модернизация школьных систем образования» уджтас подулын сизим школаын вӧчӧны капитальнӧй ремонт. Помаласны 2023-ӧд воын. Кольӧм школаяс мичмӧдӧны, выльмӧдӧны техника да спортобъектъяс. Шог юӧр воис миян республикаӧ. Украинаын котыртӧм спецоперацияын пӧгибнитӧма нӧшта ӧти миян земляк. Гвардияса полковник Иван Поздеев. Та йылысь аслас телеграм-каналын юӧртіс республикаса юралысь Владимир Уйба. Иван Владимирович чужӧма Чилимдін сиктын. Школа помалӧм бӧрын пырӧма велӧдчыны Маргелов нима Рязанскӧй гвардияса вылыс воздушно-десантнӧй училищеӧ. Служитӧма Ульяновскын 31-ӧд торъя гвардейскӧй Кутузов ордена десантно-штурмовӧй бригадаын. Юралысь юкӧ шог боечлӧн рӧдвужкӧд. Салдатӧс гуаласны Псков карын. Арсяньыс Сыктывкарын «НефАЗ» автобусъясын кондукторъяс оз лоны. Комиавтотранс наысь кӧсйӧ ӧтдортчыны. Овмӧс мӧдӧд во вочасӧн вуджӧ электроннӧй билетъяс вылӧ. Тайӧ уджсӧ ӧддзӧдісны санкцияяс, кор донсяліс кассалы кабала. Мый нӧшта вежсис котырын, висьталас Наталья Муравьёва. Запчастьяс оз тырмыны, донъясыс кыптісны. Тайӧ Комиавтотранслӧн медшӧр мытшӧдъяс пиысь ӧти. 111 автобусысь коймӧд пайыс иномаркаяс. 60 «НефАЗ»-ын оборудованиеыс тшӧтш импортнӧй. Котыр талун корсьӧ Россия да Китайысь татшӧм жӧ запчастьяс да виччысьӧ, кор донтӧммасны. Отсутствует, наверное, ряд комплектующих. Ӧткымын запчастьыс абу, кӧлеса вылӧ дискъяслысь аналогсӧ ковмӧ корсьны, либӧ доныс 10 пӧв унджык. Та вӧсна ньӧбны ог вермӧй. Дерт, мыйкӧ вӧлі водзвыв ньӧбӧма, та вӧсна паркыс вермӧ на уджавны. Но кык автобус ӧні зэв дыр дзоньталӧны. «НефАЗ»-лӧн ломтас оборудованиеыс Италияса, кӧрӧбкаыс немецкӧй. Комиын йӧзӧс новлӧдлысь медся гырысь овмӧслӧн сьӧкыдлунъясыс чукӧрмисны пандемия пансьӧмсянь. Сэки сійӧ уджаліс сувтлытӧг, но пассажиръясыс лыда вӧлі. А сідзкӧ и нажӧткаыс эз жӧ вӧв. Артмӧм уджйӧзсӧ мынтыны вермисны республика отсӧгӧн. Транспорт отрасльлы отсӧг пыртӧма санкцияяслы водзсасян планӧ. Основная задолженность, конечно, у нас была. Уджйӧзалӧм вот чукӧртысьяслы, страховӧй юкӧн босьтысьяслы, уджйӧзалӧм запчасть вайысьяслы, ломтас вузалысьяслы. Ӧтувъя уджйӧзыс вӧлі 300-ысь унджык миллион. Талун овмӧс дасьтысьӧ выль сезон кежлӧ. Автобусъясын монтируйтӧны стационарнӧй валидаторъяс. Ӧні став «НефАЗ»-ын пассажиръясыс кутасны мынтысьны асьныс. Талун кондукторъяс абуӧсь ни 46 да 18-ӧд автобусъясын. А регыд тадзи кутасны уджавны нӧшта нёль маршрутын. Происходит оплата поездки. Кор пассажир мынтысьӧ карточкаӧн, чекыс сылы локтӧ электроннӧй пошта либӧ транспортнӧй карта приложениеӧ. Сэсся ревизия служба ветлӧдлӧ автобусъясӧд да проверяйтӧ, коді мынтысис, а коді эз. Найӧ видзӧдӧны оборудованиеысь чукӧрмӧм юӧрсӧ. Сэсся йӧз мӧдысь пуктылӧны карточкасӧ приборӧ. Сійӧ петкӧдлӧ, мынтысьӧма мортыс тайӧ картанас либӧ абу. Мынтысьны позьӧ тшӧтш транспортнӧй картаӧн. Сійӧс вузавлӧны кӧрт туй да автовокзалъясын. Сыктывкарса унджык перевозчик дорын нин вӧдитчӧны тайӧ картанас, но бонусыс быдӧнлӧн аслас. Пополняется она через приложение. Приложениеӧ пыр сьӧмыс бӧр локтӧ. Мӧдар бокас гижӧма, кыдзи тайӧс позьӧ вӧчны. Автобусын мунӧмысь тіян лоӧ кык шайта скидка. Кабала билетъяс автобусъясын вежисны электроннӧй вылӧ мартын на, кор бырис касса вылӧ лентаыс. Да нӧшта сы вылӧ доныс зэв ёна кыптіс. Сэки унаӧн чуймалісны, но овмӧс важӧн нин вӧлі кӧсйӧ эновтчыны бумагаысь. Тайӧ медводз экономия. Билетсӧ сетӧны сӧмын ловъя сьӧмӧн мынтысьлы. Выльторсӧ уджӧ пыртӧны вочасӧн, та вӧсна кондукторъяслӧн эм кад корсьны мӧд удж. Кык во сайын вӧлі 100 билетёр, талун кык пӧв этшаджык. Найӧ вуджӧны контрольно-ревизионнӧй службаӧ либӧ велӧдчӧны шофёрӧ. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. Комиын бать-мамтӧм 17 челядьлы сетісны патера ньӧбӧм вылӧ сьӧм. Чередын сулалӧ сӧмын кӧкъямыс морт. Кыдзи босьтны оланін вылӧ сертификат да кыдзи овмӧдчисны ас патераӧ шуда йӧз, висьталас менам уджъёрт. Матӧ 31 миллион шайт да сизим патера вылӧ сертификат. Таво бать-мамтӧм челядьлы торйӧдісны содтӧд социальнӧй отсӧг. Водзынйын 11 морт вуджис нин выль оланінӧ. Нӧшта квайтӧн виччысьӧны тайӧ шуда здуксӧ. 30 заявлений в январе нам поступило. Январын миянлы воис 30 заявление, кодъяс вермӧны босьтны тайӧ сертификатсӧ. 17-ыслы ми юким нин. 11 мортыс ньӧбисны нин патерасӧ. Мукӧдыслы колӧ во помӧдз удитны бӧрйыны патерасӧ. Водзӧ тайӧ программасӧ кутам паськӧдны. Анастасия Рижколӧн кык челядь. Патера вылӧ сертификат босьттӧдз семья оланінсӧ кӧртымалӧма. Дерт, донтӧмджык патераыд абу кар шӧрын, кӧнкӧ ылын. И дзолюкъястӧ новлӧдлыны ылыс садйӧ вӧлі сьӧкыд. Сертификат отсӧгӧн оланінсӧ ньӧбисны сэтысь, кытысь кӧсйисны. Тут близко садики. Тані матын садик, школа, орччӧн магазинъяс, ставыс ки улын. Анастасия Шерстнёва чужӧма Сыктывкарын, велӧдчӧма Печораын. Тӧдмасьӧма верӧсыскӧд, чужтӧма кага. Кор тӧдмалӧма сертификат йылысь, пыр и гижӧма заявление, шуӧ, быттьӧ сылы мӧвпыштӧмаӧсь. Ӧні том семья олӧ ыджыд патераын, кӧсйӧны дзоньтасьны. Ну, вообще, я очень долго ждала квартиру. Ме зэв дыр виччыси патерасӧ. Ме чередын сулала 2014-ӧд восянь. Ме сэки верӧс сайын нин петі, чужті кага. Ме пыр виччысим патерасӧ. Дерт, ковмис кӧртымавны, но ковмыліс уна мынтысьны. Сэки тӧдмалім сертификат йылысь, сетісны сьӧм, ньӧбим патера. Сертификатсӧ сетӧны бать-мамтӧм челядьлы, кодъяслы 23 арӧсысь унджык нин. Кодъяс абу шыӧдчылӧмаӧсь ёрдӧ патераын могмӧдӧм могысь, эм официальнӧй удж, оз сулавны психиатр да невролог дорын учёт вылын. Сыктывкарын йӧзлӧн ӧтуввезйын элясьӧм бӧрын Лесозаводса 88-ӧд сад дорысь да Печорскӧй улич кузя сулалысь керка дорысь ытшкисны борщевик. Эн таын Дзержинскӧй да Мира уличьяс туйвежын выльысь вольсалісны асфальт. Нӧшта юркарын сиптісны Коммунистическӧй уличса 27-ӧд керка дорын ыджыд розь да лӧсьӧдісны челядьлы кык площадка. Строитель паркын дзоньталісны асфальта мостки, а Детскӧй мир дорын вежлалісны резинаысь плитаяс. Эм кӧ тіян кутшӧм мытшӧд, ті верманныд шыасьны правительство дорӧ ВКонтакте республикаса группаын да Госуслуги пыр. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас. ТОС-ын зільысьяс могӧн Ношуль сиктса уличьяс пыр мичмӧны. Олысьяс асьныс дасьтӧны проектъяс да босьтӧны грантъяс. Неважӧн сувтӧдісны 3 метра ыджда статуя. Сійӧ лоас Луза юлӧн пасӧн. Паськыдджыка висьталам миян сюжетын. Луза ю берег дорын ӧні кутас сулавны кӧртысь вӧчӧм 500 килограмм сьӧкта мыгӧр. Уджтассӧ дасьтіс Ношульын олысь Лариса Попова. Пусть она маленькая, но она по-исторически великая. Мед юыс кӧ дзоля, историяыс ыджыд. Ме экскурсияясӧн заводиті ноксьыны 2019-ӧд воын, и муӧдз копыр ме тані ола да нимкодяся, мый татшӧм юыс эм. Отсавны сиктса олысьяслы босьтчис кӧрт керӧсысь кузнеч. Уджъяс вылӧ ковмис куим тӧлысь. Памятниксӧ сувтӧдігӧн отсаліс администрация, сэсся мыгӧр гӧгӧрсӧ пелькӧдасны. На арт-объекте мы планируем сейчас выравнивать территорию. Пуктӧма нин газоннӧй турун. Мыгӧрсӧ югзьӧдам, мед кутас тыдавны быдсяма кадӧ. Да администрация отсӧгӧн мичмӧдам, мед ставныслы тані вӧлі бур. Уджтассӧ пӧртісны олӧмӧ республикаса юралысь грант отсӧгӧн. Буретш Луздор районса ТОС-ын зільысьяс тшӧкыда пырӧдчӧны регионса да федерацияса конкурсъясӧ. Самое главное, что я бы отметил, Ме кӧсъя пасйыны, мый проектъяс гижны оз ков профессионализм, ми отсалам. ТОС-ъяс кӧ водзмӧстчӧны, сідзкӧ сьӧмсӧ найӧ шедӧдӧны пыр. Ӧтияслӧн кӧ артмӧ, артмас и мӧдъяслӧн. Талун сиктса олысьяс сувтӧдісны нин вит арт-объект. Тадзи найӧ видзӧны ассьыныс традицияяс, культура да история. Ӧні мӧвпалӧны пӧртны нӧшта ӧти уджтас. Эскизыс дась нин, сійӧс ошкисны нин. Гажлы олӧмын места сюрас пыр, мед кӧть и ас йӧрын. Тадзи чайтӧны Интаын Куратов нима улич кузя олысьяс. Найӧ нуӧдісны сідз шусяна «Праздник двора», дасьтісны быдса театральнӧй петкӧдчӧм. Буретш и помкаӧн йӧзкостса бюджет подулын тані сувтӧдісны выль спортивнӧй тренажёръяс. Интасянь юӧртӧ Павел Королёв. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья. В слове «мы» 100 000 «я», большеглазых, озорных, чёрных, рыжих и льняных, грустных и весёлых, в городах и сёлах. Куимӧс воӧн суседъяскӧд татшӧм гажӧдчӧмъяс Интаса войтырлы лоисны нин бур традицияӧн. Гора шылад вылӧ матысса керкаясысь локтӧны ныв-зонъяс. Ковидлӧн вывтіасьӧм вӧсна татшӧм аддзысьлӧмъясысь коставлісны. Та вӧсна ставныслӧн нин бырис гажыс. Наконец-то, после двух лет. Кык во косталӧм бӧрын ми бара на чукӧртчим гажӧдчыны керка йӧрӧ. Таво тайӧ коймӧд нин татшӧм праздник. Кутам лача, мый Интаса олысьяс тшӧкыдджыка кутасны тадзи чукӧртчыны, медым сьылыштны да йӧктыштны. Куратов нима уличысь 70-ӧд керкаын олысьяслӧн талун кык пӧвста гаж. Найӧ важӧн нин кӧсйисны аслыныс йӧрас сувтӧдны выль спортплощадка. Та серти шыӧдчисны асланыс веськӧдлан котырӧ. Жекын зільысьяс дасьтісны йӧзкӧд проект да шуисны пырӧдчыны йӧзкостса бюджетӧ. Тӧлысь сайын тані быдмисны выль тренажёръяс, воркаутлы площадка да баскетболысь ворсан шыд. Ставнас проект збыльмӧдӧм могысь видзисны матӧ 750 сюрс шайт. На пиысь 90 сюрссӧ чукӧртісны керкаын олысьяс. Я житель данного района и очень рада, что в нашем районе появилась такая площадка. ЖЭК у нас очень хороший, и когда встал вопрос об участии, поддержке данного проекта, мы, как говорится, поддержали этот вопрос и очень рады, что у нас появилась эта спортивная площадка. Детям, молодежи она очень нужна. Я живу в этом доме. Нам поставили новые комплексы, мне это очень сильно нравится. Каждый день здесь с детьми гуляем, площадка очень даже хорошую сделали. Каждый день здесь, я недалеко здесь, в 72-м живу. Восьтыны спортплощадка шуисны керка йӧрса гаж дырйи. Ӧд буретш тані олысьяс пуктісны та уджтасас медся ыджыд пай. Сэк жӧ микрорайонын олӧ матӧ 600 морт. Но оз быд керка йӧр вермы ошйысьны татшӧм спортплощадканас. Та вӧсна ворсыштны да песыштны вир-яй татчӧ волывлӧны весиг мукӧд районъясысь зонпосни. Сами мы живём на Куратова, 64. И часто очень ходим сюда, нам очень нравится, и дети все ходят. Карсаяс и водзӧ кӧсйӧны сӧвмӧдны площадкасӧ. Татчӧ шуисны нюжӧдны би. Интаса мэр Владимир Киселёвлӧн кывъяс серти, таво кӧ оз артмы, локтан воын площадкасӧ стӧча югзьӧдасны. Павел Королёв, Ольга Доценко, Данил Макаров, «Юрган» телеканал, Инта. Печора-Ылыдзса заповедник кыскӧ оз сӧмын туристъясӧс, кодъяслы окота нимкодясьны вӧр-валӧн мичлунӧн. Быд во татчӧ волывлӧны волонтёръяс, медым отсавны татчӧс уджалысьяслы. Доброволечьяс йӧраяслы заптӧны кӧрым, весалӧны лӧп-ёг, уджалӧны сэтчӧс музейын. Удж кындзи тані эм нӧшта на культурнӧй программа. Волонтёръяскӧд сёрнитіс Елена Кононова. Нывбабаяс чукӧртӧны иван-чай, а мужичӧйяс босьтчисны сьӧкыдджык уджӧ. Ӧти пилитӧ пуяс, нӧшта кыкӧн кералӧны увъяссӧ. Тайӧ йӧра фермаын быдтасъяслы витамина сёян. Налы кӧрымсӧ заптыны колӧ уна, а Печора-Ылыдзса заповедникын уджалысьяс оз тырмыны. Та вӧсна тані пыр виччысьӧны волонтёръясӧс. Ухтаысь Георгийлӧн вӧліс позянлун татчӧ волыны колян во на, но локтіс сӧмын тайӧ гожӧмнас и ни ӧти эз жалит. Это надо развивать, особенно. Волонтёрствосӧ колӧ сӧвмӧдны, торйӧн нин том йӧзӧс кыскыны. Тайӧ ӧд интереснӧ, выльинъяс. Ме некор на тані эг вӧв, некор эг аддзыв йӧраясӧс, и нӧшта на отсалан йӧзлы, кодъяс мудзӧмаӧсь нин, унджык йӧзӧс татчӧ колӧ кыскыны. Якша посёлокса ю берегысь лӧп весалӧм, пес поткӧдлӧм, ордымъяс пелькӧдӧм — волонтёръяслы уджыс тырмӧ. Мария локтіс Москваысь. Сійӧ ёна нин волонтёравлӧма, нывбаба отсалӧма выльмӧдны архитектура памятникъяс. Но пыр кӧсйӧма веськавны заповедникӧ, и со сійӧ вӧрзьӧдлытӧм вӧрын, кӧні медводдзаысь аддзӧма мырпом да ачыс вердӧма йӧра пиӧс. Ӧні сійӧ музейын отсалӧ сканируйтны экспонатъяс. У нас есть госкаталог в стране. Миян странаын эм госкаталог, кытчӧ став музейлы быть колӧ пыртны став фондсӧ, фотографияяс, гижны, кутшӧм экспонатыс да кытысь. Тайӧ зэв ёна кокньӧдӧ уджсӧ учёнӧйяслысь. Ме кыдзи историк тайӧ сайтсӧ радейта. Музейын эм кык юкӧн: вӧр-ва да этнография. Кыкнанлаас эм графическӧй материал: живопись, графика, этнография, письмӧяс, архивнӧй материалъяс. Волонтёръяс заповедникӧ тшӧкыда волывлӧны, но торйӧн нин доброволечьяслӧн ӧтмунӧмыс тані кутіс сӧвмыны да паськавны 2015-ӧд вояссянь, кор заводитісны пелькӧдны Маньпупунёрса изъяс. Сэксянь тані уна сюрс турист вӧліс, кодъяс пляж вылын куйлӧм пыдди кӧсйӧны шойччыны вӧр дорын. Это люди всех возрастов. Тайӧ и том, и олӧма нин йӧз, абу сӧмын Россияысь, но и мир пасьталаысь. Миян заповедникын эм волонтёръяслы программа, сы серти быд окотитысь вермас сетны заявка удж вылӧ да волыны отсавны миянлы. Заявкаяс примитам и гожӧмнас, и тӧвнас. Заявкасӧ позьӧ сетны заповедниклӧн сайтын. Волонтёръясӧс тані вердӧны. Тані оз сӧмын уджавны, налы лӧсьӧдӧма тшӧтш культурнӧй программа. Елена Кононова, Николай Смирнов, «Юрган» телеканал. Сосногорскын чери кыйысьяслы ю берегысь сюрисны динозаврлӧн лыяс. Учёнӧйяс висьталісны, мый юрскӧй период шӧрын, матӧ 165 миллион во сайын, хищник оліс буретш тані. Видео серти тыдалӧ, мый лыясыс дзоньӧсь. У нас, в общем-то, вот какая-то кость, вот позвоночник. А сколько мне заплатят? Я не знаю. Давай промой её. Вот. Вот это вот кость. Палеонтолог Павел Безносов висьталіс миян телеканаллы, мый тайӧ плезиозавр рӧдысь муренозавр. Ӧні ті аддзанныд, кутшӧмӧн найӧ вӧліны. 6 метра кузьта, джынйыс голяыс. Хищник вӧлі еджыд акулаысь да весиг жирафысь ыджыдджык. Скелетсӧ босьтасны Коми научнӧй шӧрин геология институтӧ, бура видзӧдлӧм бӧрын ставсӧ висьталасны стӧчджыка. Регбиын Европаса чемпионкаяс Карина Куго да Анна Чеботарь корисны карса олысьясӧс да гӧсьтъясӧс финно-угоръя матч-регби регионъяс костса турнир вылӧ. Юркар медводдзаысь примитас татшӧм тшупӧда ордйысьӧм Коми му вылын. Медводдза тур заводитчас август 6-ӧд лунӧ республикаса стадион вылын. Это Анна Чеботарь. А это Карина Кугот. И мы приглашаем вас принять участие 6 августа в турнире «Финно-Угория. Матч-регби», который пройдёт в городе Сыктывкар. Ждём всех! Друзья, всех приветствую. Меня зовут Юстин Петрушко. Я главный тренер молодёжной команды ЦСКА. В эту субботу, 6 августа, я приглашаю вас на «Финно-Угория. Матч-регби». Мы ждём вас, ребята. Турнирын петкӧдчас нёль команда: Сыктывкар, Марий Эл да Чебоксарысь. Медаль понда ордйысясны 2008-ӧд, 9-ӧд воын чужлӧм зонкаяс. Нӧшта Йошкар-Олаысь Красный город да юркарса Ош котыръяс костын нуӧдасны петкӧдчан ворсӧм. Ставыс заводитчас 11 часын. Вермасьлӧмлӧн мӧд тшупӧдыс мунас сентябрь 3-ӧд лунӧ Йошкар-Олаын. И кытчӧ сӧмын видзӧдӧны бать-мам? Комиын олысьяс йӧзӧдісны видео, кыдзи куим ошпи ӧтлаын кавшасьӧмаӧсь вӧсньыдик кыдзпу вылӧ. Сӧмын нывъяс чегӧма да найӧ усьӧмаӧсь му вылӧ. Челядь эм челядь, мед кӧть и пемӧсъяслӧн. Йӧз чайтісны, мый ошъясыс снимайтӧмаӧсь Комиын, Удора районын, вӧлӧма кӧ, Якутияын. Операторыс повтӧм морт. Ӧд кӧні ворсӧны куим ошпи, сэні матігӧгӧрын и налӧн мамыс. А сыкӧд мортлы бурджык не паныдасьны, медым эз ковмы ошпияслы моз кавшасьны пу вылӧ. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.